Buphuru achai sina. Naising naising halini rokno tei bwswk nasing sina. Tei bwswk nasing sina. Twi bai o hani kothoma swinairok buphuru achai sina. Buphuru achai sina. Nasigwi mokol yokya de, wansugwi kha yokya de. Nasigwi mokol yokya de, wansugwi kha yokya de. Nini thwile hao kwlaijak nugwi nwng kha yokya de. Nini thwile hao kwlaijak nugwi nwng kha yokya de. Naising naising halini rokno tei bwswk nasing sina. Tei bwswk nasing sina. Twi bai o hani kothoma swinairok buphuru achai sina. Buphuru achai sina. Iko nasikdi sal panani nokha yaphang chaksai phaikha. Iko nasikdi sal panani nokha yaphang chaksai phaikha. Bumung swinairokno, o hano hamjaknairokno, naising tongo jora le tabukbo. Twi bai o hani kothoma swinairok buphuru achai sina. Buphuru achai sina. Naising naising halini rokno tei bwswk nasing sina. Tei bwswk nasing sina. Twi bai o hani kothoma swinairok buphuru achai sina. Buphuru achai sina. Twi bai o hani kothoma swinairok buphuru achai sina. Buphuru achai sina. Naising naising halini rokno tei bwswk nasing sina. Tei bwswk nasing sina. Twi bai o hani kothoma swinairok buphuru achai sina. Buphuru achai sina. O kamini lukurokno tei tini chini bwskango achukjak tongo norokni no kamini Biswaram kamini. Chaudhary Dojjo Ram Riyang. Norok kamini bororok saimanya wng tongkhana, o phainairok sabo. Aboni bagwi puilao no ang sawano chwng sabo, chwng bo mothani borok. Chwng kuno rajnitik bodolni borok ya, kuno rajnitik bodolno promote khainai bodol bo ya chwng. Chwng wngkha norok nukbai khana yang yaksi yagra je mangpili tisanairok, camera tisanairok, koktwma thumnairok, sangbadikrok, journalistrok, kok norokno kok swngwi norokni mangpilino, norokni twi kwrwi, norokni lama kwrwi, norokni nukhung kwrwi, norokni nok manya, aborokno TV o phunugwi, social media o phunugwi, YouTube o phunugwi, sorkarni thani mungsa swk da man, a chaitokmungni samung khlainairok. Hwnkhe chini mothani bumung hwnkha hwnkhe Tripura Indigenous People Press Association. Obo bahai khe motha khajak hwnkha hwnkhe Tiprasarokni bisingo koktwma thumnairok eba sangbadik samung khainairok, abo jesa channel o phano wngthung, jesa house o phano wngthung, newspaper, TV channel, YouTuber, dalbidal motha o samung khainairok miliwi kaisa motha khajakmani. Tangwi o motha khajak kha hwnkha hwnkhe chwng jotono saimano chini Tiprasarok chwng jotono tangwi chanairok, tangya khe chwng ma chaya. Chwng thangwi tongnani bagwi chwrai phuruni simino chwng choba khlaina nango. Bahai o choba hwnkha hwnkhe samung khlaina nango. Buphang tanwi, wa tanwi, mwkhwtwng naitugwi se chwng chana nango. Aboni bisingo bo sorkarni je dalbidal manthairok tongmani kwbang jorano chwng manya. A manthairokno norok simi sanwi manya, je mayarok simi sanwi manya. Aboni bagwi buini dopharogo hwnkha hwnkhe obo hai media rok belai kuchugo kasajak. Borok chini sei swkangno borokni motha tongo, borokni association tongo, borokni groups tongo. Aboni bagwi borokni jatini bagwi, borokni dophani bagwi borok je manna nangmani manthairokno borok sanwi nai mano. Phiya chini Tiprasarokni bising khe obo kwrwi wngwi tongkha agini simi. Aboni bagwi o je camera chaknairok, ang norokno businani bagwi teibo simple khe sawano, o camera tisanairok, mobile rogo norok je naimani, oborokno tisanairok, a channel rogo samung khainairok miliwi tini chwng norokni kamio sokpaikha. Chwng norok bai puila kok sahorwi khobor nakha, norokni kamio bwswk borok tong, o ganani kamio bwswk borok tong. Tabuk lockdown choli tongwi tongo, chwng samung ma khaiya. Jotoni nogono mungsa mungsa biyal tongo. Chwng gorib wngmaya bo, chwng bigra wngmani ya bo, obo chwng biyalo jwngjalo kwchaui se tabuk obo hai khe ma bagwi tongwi tongo. Chwng kebo lachinani kok kwrwi o jagao tini mairung eba dal bidal je manwi na phaina phainairok. Ang aswk koklok sayabui chini okrarok tongo chini bwskango, ang borokni sinimung puilano rwnai. O jagao tini tongo TIPPA eba Tripura Indigenous People's Press Association ni president eba achukphang Ongsumoi Debbarma, bo Live 24 o samung khlai tongo tabuk. Live 24 no karwi bo Doordarshan rogo bo samung khaio. Bo Ongsumoi Debbarma kisa bachai bo phunukthung. Bo chini mothani president. Tei obo hai kheno chini mothani secretary ang sakpang, ang Ranjit Debbarma, chini khorangni ojama. Tei alaida dal bidal Bangla channel rogo, Bangla newspaper rogo ang samung khaio. Ang o mothani secretary Ranjit Debbarma. Teibo tongo o mothani assistant secretary, bono yang gana o kisa phai bo sinimung rwthwng. Mwchang Manos Debbarma, bo Khumpui channel ni ojama. Agini simi norok TV channel rogo yang to cable rok kwrwi, mobile rogo norok nukbaina bo Khumpui channel ni, Kokborok channel ni ojama bo hwnkha khe. Tei obo hai kheno chini mothani cashier takhuk Omulyo Debbarma, bo yang gana phai kisa bini mwkhang phunugwi thangthwng. Bo Kokpin channel ni ojama bo hwnkha khe. Bo bo haino chini mothani khoroksa dong. Tei tongo chini mothani executive body ni bising khoroksa dong, takhuk Pastor Niripendra Debbarma, bo hwnkha khe Yaphang TV ni ojama bachukjak. Tei obo hai kheno tini o jaga o Wngya wngya hwnphano 14-15 ta channel o samung khainai rok, newspaper, Bangla channel, borok tini o phai sok paijak. Jotoni bumung baksa ayang rogo camera tisai tongbaio, norokni kami rogo norok twi kwrwi rok tisai tongbaio, borokno ang abo kwrwini bagwi borokni bumung rok saliya, ulo sini laiano. Obo hai kheno chini bwskango tini o jagao narwai wngwi phai sok paikha police department ni DSP. Bo khoroksa DSP, police officer, Takhuk Torun Debbarma, bono bo bini sinimung rwnani bagwi kisa koio. Tei chini mothani, o Tipra mothani advisory body rok borok. Teibo tongo o jagao tini phai manjak phaikha narwai wngwi kerong kwrwng eba ukil, Bangla bai hwnkha hwnkhe. Ukil no karibo teibo hwnwi mano advocate. Takhuk okra Mintu Debbarma bobo haino obo hai luku samung, luku ham samungo swkangni simi no chwng bai baksa nangjak eba tabukbo bini particular bini bwkhaktwi bo obo hai khe biyalo kwlaijak lukurokno chubai tongo. Bono bini sinimung rwnani bagwi koio. Tei bo hai kheno chini tini pandao phai manjak phaikha haino hai kerong kwrwng ukil advocate Amit Debbarma. Bobo tini haino narwai wngwi manjak phaikha, bono bo hambai ma rwo, norokni amchaini no, Ambasa amchaini, bini sinimung bobo rwkha. Chwng puila norok kisisa nasingjadi khalogwi chwng mairung eba oro dal bidal je manwi bagnani thangwi tongo, obo manwi thangma bai simi wngya, kisa chwng kok kaham rok khna lainai, bachai tongwi phano gana gini bayang hachal tongnai rok aswk khna glak kha. Ang chini mothani president no jora rwnani swkang tamo tamo norokno tini bakjaknai. Chwng sorkar boya, chwng bwlap bwlap chini yago rang tongo hai boya, chwng borok wngwi borokno khairok laimani bai chwngbo haino kwrwi no chini nogo bo wngwi mano obo hai manwi khwnwi kwrwi. Phiyaba chwng jeswk parisak chini yago je parisak chwng oborokno twi phaikha. Khoroksa khoroksa jotono no norok kamini bororokno chwng mairung serba khe o jagao tongo. Alu sersa tongo, thok obo 200 gram wngna kaisa botol, tai moso oro 300 gram tongo, berma bo haino oro chujak 300 gram tongo, tai sapan thaisa, obo hai khe six item norokno chubajaknai. Din kolokma norok obono chawi manano haiya, jeswk mansak norok obono use khaimai norokni nogo mairung jeswk salchai mansak chadi. Nang hakhe bwskangni jora rogo chwng simiya dal bidal motha chubanani phai tongo, norok ta wanadi. Aswk kok sayawi ang kisisa short time ni bisingo thaisa thainwi mothani president Takhuk Ong Somoi Debbarma kok sanai. Aboni yagulo ang haino hai tei khoroknwino jora rwphinai kok sanani bagwi Takhuk okra tini narwai DSP tei Takhuk Mintu no. Puila jora rwgo chini president no. Aswk kok kolok saya. Chwng jeswk mansak chini Tipra mothani twinai chwng pura o biyal, o lockdown ni jorao chwng pura yang chubana phailaikha. Hwnkhe oro kwbangma manwini bisingo oro chwng nogo bo sapan bo rwkha. Hwnkhe main hwnkha khe o lockdown ni period o mai chana swkang ang bahaino sapan bai yak sudi, hwnkhe mai chamani pore bo sudi. Hwnkhe sanitizer rok use khaimani khe bo kaham. Haiphano sanitizer use khaimaya phano adha ghonta por por sapan bai yak sui tonglaidi. Karon o tabuk lockdown wngmani karon khe jotono o je corona virus ni bagwi se. Chwng tabuk corona virus ni ma katinai. Hwnkha hwnkhe aswk chwng pura yang eklogi rok ta tongdi, kuthumwi ta tonglaidi. Kisa separate separate khe tongdi, jani ja nok bising pura habai tonglaidi. Hwnkhe aswk kok. Tai aswk kok logdi. Sajing sajak tongma hai kheno chini sir, DSP sir, norokno tamo kok rok kwcharwi kwlangna muchung, bono bo jora rwnai kisa jorani bisingo. Puilano Tipano hambai ma rio. Borokni naharmung, bongni borokni twi dulmung belaino uanama singsa. Ang aboni bagwino Kaitorno hambai rinai, borokni logi mol burum burum Kaitor tongthun. O kamini bororokno bo ang hambai rinai tei ani khapangni hamjakmung yapharnai. Chwng tini Agulini lama kwdwkma chwng malwi phailaimani, chini malkhung rok bai kwbangma malkhung chini logi tongmani. O lam chayani bagwi bebak malkhung phaimaliya. Chwng hai kheno sokpailaikha. Obo swkango sai thamani Sir Ranjit bo sai thangkha, obo norokno chwng kwrwi hinwi obo bagna phaimaya. Tabuk lockdown hayung kotor gwnangwino obo hai, obo tomung belai bemar hamya bai kubuljak wngwi chwng obo kebo nokni ongkhorwi samung humung khlai maliya, salo je aji chwng chalaimani abo khlai maliya, abo hai naharwino chwng kisa misa chwng chini nokni tongmano no chwng hai khe chwng wngkulai ekoi chwng chubanani hinwi phailaio, hai khe jaga jaga chubalaibo tong tonglaio. Thasing Ongsuman sai kwlangma bo haino saban, mo saban thaisa tamni hin hwnjakma saban kai sutu obo yagrok sunani, sob somoi no chwng sap sutra tongnani. Ar sir je samani obo sanitizer ni bagwi, sanitizer to chini bisingo no obo kwtal hai khe o bumung no khanai phaimani. Hai phano chwng mo sanitizer ni sai iko obono sanitizer hwno, oro bwtwi tongo, obo yak suo hwnkhe oroni yakni o moila rok simuk rok kagwi thango ta. Oboni sai jotoni kaham hwnkhe chini chwng Tiprasa rok nogo chuak bogwi je chuak kwprap abo bai suka hwnkhe moni sai teibo kaham obo sanitize wngo, yongsa kuksa thwi thangbaio. Je jaga o hor phwnang rwkha khe hor chwngo, mo bo atwi kheno hor chwngo. Do, hwnkhe chini chwng to mo to pai mana o, phiya ba chwng nogo je chuak boknai rok, chuak kwprap abo bai no sui rwgwi mano. Kok khe hai se chwng kami rogo tongnai rok, nini sohoro ongkhorwi bahai situation abo nukya, chwng sohorni phaiya koi kamini situation chwng nugo. Chwng jotono mask thubo, gloves thubo, sanitizer thubo, chwng achuklaimo chwng distancing maintain khlaio, nokni ongkhorlaiya, nogono tonglaio, nok bwskango balti thaisao twi tonio, aro saban tonio. Nokni ongkhorwi thangwi nogo hapnani phuru yak rok suya koi nogo hapna nango, abo hai khe wngwi tongo. Hwnkha khe chalai tongna nangnai abo bo. Hwnkhe tamni hinmale chwng o kok kisa share khlaina nangma khe hai se. Obo hai bimar, obo hai bimar jodi chini kami rogo phai happaikha hwnkhe, obono kasui narwknani tei lama tongglak. Aguli hai sohor rogo se thangwi hospital o thangwi yakoi treatment rok khlai yakoi dati dati swrai nani bagwi doctor rok chaitogano. Phiya ba chini kami rogo jodi obo bemar manjak kha hwnkhe, kaisani tei kaisa o abo mo solona ya bemar, aboni bagwino chwng hakchal hakchal khe tonglaithai. Ang kha kao obo hai bemar chini kami rogo phai ta happai tun, ar phatani borok rokno hapriya tonima hai belai kaham. Tamni hinmale nokni khoroksa borokni ya sago o bemar kwpha khai nokni bebakni sagono bemar kwphao. O bemar tam wngwi bemar wng. Kaisani sakni tei kaisani yago solo-o. Chwng yak bukcha, abono kaham khe sanitize, o sanitizer tangwi sa, o chuak kwprap bai tangwi chwng yak suna nangnai hin samani. Chwng jora joro chwng mokol rok hujago, bukung rok, bukhuk rok tangjago do. Hwnkhe oroni hoite no o je o jaga o simuk rok tongmani aroni hoite no abo solonani chances tongo. Aboni bagwi chwng yak bukcha mwkhang rok mokol rok chwng tangyaui jeswk parisak chwng sanitize khe tongnani nangnai. Tei bukhuk muthubui tongna nangnai. Chwng hai mask to kami rogo kebo wngwi manya. O twi tukumani rukutu rok tongmani ba o risa tongmani aborokno chwng bukhuk muthubui rogwi tongna nangnai. Tamni hinmale kaisani langma tei kaisani aro sogwi ya twi. O langmani hoite phano wngwi mano. Chwng tabuk tamsa chibai ma rilailiya tabuk. Ani yakni nini yago chibai rilakha yak bai yak nalakha kai soloi phano tongwi mano. O bemar wngkha huijak bemar. Ang tabuk kok sai tong tongo, ani o sago bemar to tongkuk kwrwi abo kebo saimaya ang baithangbo saui maya. Tabuk puila puila o khai tamo hin chwng haisugo, kusugo, kha sao hwnwi sajakmani o bemarni symptom hwnkhe tabuk khe abo kwrwi kha. Ekdom healthy borokno kubo kusuk ya, habo haichuk ya, khabo saya, abo hai borokni thanino huijak wngwi tong tongo. Aboni bagwino buphuru bahai khe phai bemar happai. Chini kami rogo specially jodi o bemar hwnkhe kami re kami o tamo hinmani malaria rok manjagwi kwbangma diarrhea rok wngwi yakoi kwbangma kwbangma thwimani. Abo hai rok jahate wngya twi, aboni bagwino chwng sak sakno khub sak samlogwi tongna nangnai, kanmani, chummani, tongmani sap sutra khai tongna nangnai, noksa nokari sap sutra khai tongna nangnai. Tabuk o jorao to kwran jora, twi rokbo manthokya. Saimano chwng kami rogo twi kwrwi, lama hamya, obo current kwrwi, tamni himale ang khoroksa police ni sebok khlai tongtonai, kwbangma bising bisingo ang tongo, nugo, chini bororok belai tekto o tong tongbaio. Aboni bisingo chwng je parisak o Tipani adong song chwng takhuk Mintu bai kwnwi no twi phailaimani, borokno log rina hinwi chwng na hinwi maya, thangya hinwi maya, tamni himale chini dophani kaisa kaisa no nukha khe belai kha rio. Chwng bai chwngno nailai khe kwlaio, chwngno nailai khe bo kwrwi. Aswk sawi ang yakar kaham bai. Hambai ma rwo chini sir DSP. Satorno haino hai jora nai ang advocate Takhukra Mintu no bo hai kwini kok kwchar mung tong jora kisani bisingo. Jotono no khulumkha. Ang aswk kok kolok saliya, karon kwbangma hakchal ni borok o jaga tini mairung na phainani hinwi phaijak bo tongna. Ba chwng already agulini chengmani chwng kisisa lewi thangkha. So, o mairung twlangwi keboni nogo diborni chamung swnamnani nangmani bo tongna, aboni bagwi ang aswk kok saliya. Kok hwnkhe omo se je tini agulini phaiwi chwng norokni o kamio tangwi o mairungno tubui phaikha. Baksa bo hinwi mano, o swk mairungni bagwi da aswk hakchalni phai hinwi. Norok ta kha kadi je o jaga tini mairum simi bagna phaio hwnwi. O lockdown ni jorao kwbangma jwngjalo samung humung mayani bagwi kwbangma problem bo norok kwlai tongmano. O khoborrokno tini o jaga je phainai o media rok sorkarni khunjuo tunuinai, lukuni khunjuo tunuinai. Aboni bagwino tini o jaga aswk camera kwbangma. Norok thangwi sawina hwnkhe norokni rang khorcho thangnai, norokni jora nosto wngnai. Kintu o jaga phaiwi, camera phaiwi, media phaiwi, norokni dukho kosto, norokni problem rokno borok tisawi sorkarno phunugwi mankhai, ang kha kao salsa a sorkar o jaga khaprumwi norokni je nangma rokno rwphaiano hwnwi. Hwnkhe ang obono kaisa koboknai. Chwng tabukbo kami kami o uansuklai tongkho, corona virus khai chini kami rogo wngya phu hwnwi. Kintu abo haiya baksa tongo, o kamini bo kebo Ambasao thango, kebo Gonganagar thango, kwbangma jaga thango, o thangphuru phano sologwi phai mano. Hwnkhe saboni sako o ruk tong, abo chwng kebo sai manya. Aboni bagwino ang koboknai, chwng jate je sorkar bai saklai rijak niyom rokno maniwi, yak rok sap sutra khe suwi, kamchwlwi rok suwi, phataro thangkhai yakung yak suwi nogo hapnani bagwi. Hwnkhe o kisisa kok sawino jotono no ani khulumung yapharwi hambai. Hambai. Paithak norok tei kisa kha lokjak sidi, norokni amchaini jehetu kerong kwrwng ba, norokni tamo problem bo teibo saimankhuk khna. Jora komni bisingo bono paithak, chwng obo bini pai kheno chwng obo baglainani bahak thanglaisinai do. Poilano hambai yapharo, Tipani adong rokno, jotono gwdaljak Tipa je press ni adong rokno. Press chwng jotono saimano, chini democracy ni fourth pillar. Ang belaino kha khokma ma tongo je tini o jaga o borok omo hai interior place o sokphaikha. Oro pasta para tongo. Ambasa sub division ni koyekta interior place tongo bisingo, o Biswaram, je oroni para rok, obo khopjago. Norok chini Tipani adong rok bo nuk khna. Lama rok bo hai obostha wng tong. Ang obono kok kwcharnai. Tinini o chubamungni pandao je norok phainai rok, nokni mangpili o lama rokni mangpili bo tlangwi thango, yangni bororokni je thangmaya thangtokya wng tongmani biyal rokno bo sokmani bagwi. Paithago ang obono sanai, joto adong rokno twisa o jaga je relief materials rok tongphaikha, abo distribution khainai phaijak, gwdaljak adong rokno jotono no ani sakphangni hoite kha kaham tei chibai yapharo. Hambai. Watwi phaitwi phaitwi aboni bagwi chwng aswk leryawi norok watwi manjaknai. Chwng bagnani bising thangnai. Puilano chini narwai okrano, ayangni borok khoroksa swk khoroknwi rohordi twrwk twrwk chini volunteer rok. Acha, bumung tei khaidi. Jang, jang, bai, jang, jang, jang. Jang, jang. Samung tangnai rok disturb nai abo. Ukulok tamo borok bwchajak ba. Aro photo bo kon mane kwrwi bwle bo. Borok buthu buthu nang dati solo ulo khai hinjaga no nari. Kayang khanai. Lemon bagwi te, lemon bagwi. Ta basu dam mangja khoja. Bare bare. Hey, cameraman, kisa side wngdi. Oi, o ha gana ni omo tubui phala. Bag, bag, bag. Oi. Sorry. Kaka, nini bumung tei nini parani bumung kisa sagra di. Parani bumung de? Ro chini parani bumung khe Biswaram para. Nini para, nini bumung le? Ani bumung khe Omsorai. Nwng o mangnang mairung rok alu rok manwi nini bwkhao le buma hai khe ma tongkha? Bwkha srai khe ma tongkha nang ba. Moni swkang le nwng buma hai khe chai tong yama? Buma hai khe chai tong agi o obo. Lockdown ni swkang. Bo bom bai yaphu khe aini ration card khe aini pho matang se. Matang APL aini khe. Nini ration card APL? APL card abo khe aro pho swkang phu le bo khongnwi ma le khongnwi ma ya aro pho ta ya bo bo sai khai do soro khani ye khongnwi ma no khele ri ya phi ha. Nongni ration le bo jaga o? Ro no ro 4.5 mile o se lao. Ba, oro ni simi ration o thangnani bwswk gari bara na? Ro ni le, ro ni thang ye 4 mile o la ma le yakung rok bai hinya man thang, thang la nai pho. Emne 20 taka rok khe sok na. 20 taka nangnai na, ration ni mairung nahanani. Hinkhe norok hati chama khe bo jaga ni cha? Ro Ambasa o chao hati chama. Hinkhe tabuk rogo hati rogo da thangwi man? Hati rogo khe o swkang phu rogo thango na. Hinkhe norokni huk rok tongo de? Huk tongo. Chwngle juni se huk ma khelai. Hinkhe tabuk norokni harung rok bo kwrwi seba. Mangso rok chana muchung kha hinkhe boroni manwi chalaija? Boroni bai chalai ni chwngba mangso rok. Machaya na? Machaya. Hinkhe nwng tabuk tamo kok kwcharna muchung sorkarni thani o tamo sana muchung nwng sadi nini bwkha o? Aini bwkha o de. O ba sir, aini bwkha o ba nang bai ya kha tong ye rini chungra rok mo rok wngkhe ba ang ba nok le ang bo lai thani ba semai o bo ha khu jung ya ni ye khong ha ri ya ja ha no. Abo ri ya mo taklai pho pai la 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 ba ya kho ende doka. La noi, machine ni. Tini nono oro mairung sabo rw phaikha sai de man? Ha? Sabo nono tini mairung rok, alu rok rw phaikha sabo sai de man? Swba rw phaimiya bolo? Nang no ri phaio ke abono. Swba? Nang ake abole, nang sar nang mule bai ake abole. Bung maya de? Nwng o mairung no sal bwswk chano? Chwng bwswk chani bo sal, chwng abo wngthok pho tini saha, wngthang sarwi phaiha rao. Swngnai bo, borok bang ba. Mairung 5 kg no salsa bai no painai na? Da kon hambai. Ano phainai rao. Abini mung khe? Isor Reang. Nini parani mung khe? Alesai. Nini nogo khorok bwswk tong? Ani nogo charjon. Tini nwng o mairung rok, alu rok mani bahai khe ma tongkha nini bwkha o? Mairung rok, alu rok, thamso rok, ma rok maimo khusi khe ma tong na, mairung maikha juga chanai ma bo rang ri bo. Osubida rung to khe juga chamiya, ma ya khe ta sari di se mairung rok kwrwi bo na bo phaimo bara se khakchang ma to, bara ham ma to. Moni swkang le bomo ahero khe chai tonglaija norok le? Moni swkang bo sa sanwi bini kamna kasala ang bo bini bo lamya khe sa sanwi kamna thangja mairung sa su paisa tongja wala. Mairung dam khe barok phiya khe mairung sa sanwi paisa bo dam bisi ano klo pre pramni no ma cha phija. To na bo phaima bari khakchang se ma tong ha bo ham. Chwrai rok le bwswk tong nogo? Chwrai dui jon na. Borok pori de tong? Maha pori yo, maha pori ya. Khe norokni ration card APL de BPL? Antodoi. Antodoi tongo. Nongni ration khe boro? Oro 4 mile o. Paikha khe paiwi thango. Aboni bagwi tau biskango le chini yang bo ahai salai tongo, tere vote rok se rilai yaui tongkhai hamsinai hwnwi, chini yang borok rok ahai salai. Nongni o kami bo bwswk family, bwswk poribar rok tongno? Chini Manik Rai o khe 33 poribar. Oro khe bwswk tong? Oro 57 de bwswk kao. 57? 57 poribar. Hwnkhe norok 100 hai, 100 ni se bisi ta. Hwnkhe chini jang laiye tere tinta para tongo. Tei tinta para tongo. Tei tinta para. Tam tamo kami tongo ayang o? Yang khai Doboram, Pusporam, Purnojoi. Oh. Ayang o bodo borok bwswk family rok? Ayang tei bo para toro, para toro. Pusporam wngkha. Hwnkhe norok bazar rok khe borok khlai? Bazar khe Ambasa o. Ambasa o? Ambasa o bo chalma chaile hamano bwswk rok? O Purnojoi bai le 4.5 mile jora, prai 20 kilometer rok lainai. Au, au. Hwnkhe chwng nukmani bahaino lama ichuling mang tei harpek tabuk to gari se tini chwng kun mote se tisai twi ulaio. Ni tabuk ni jora hwnkhe jang bai gari thaisa thaisu hap phainai mal gari rok hapmo bo buduk bai khaui se ma solai. Oh. Je gari o kanai rok. Norokni para o rugi rok wnglai kha hwnkhe bo ma hai khe twlang lai? Rugi rok wnglai kha hwnkhe ri rok bai balwi ahai baksa khe belai rugi barejak hwnkhe lama rogo no thwilaio ta. Oh. Amo hai khe. Hwnkhe tamo kok kwcharna muchung nwng tabuk? Abo norokni hoite o sorkarni aro rwo mo hai chini jwngjal rokno kisa ahai phunugwi rikha hwnkhe sorkar rok kisa bebosta de khlaino. Hinkhe sorkar rokno bo ma koio, chini mo hai bolong bising bigra khangra khe tongnai rokno kisa vote o siming wngya mani. Hinkhe mo hai osubida rokno bo kisa jai chesta khlai kha hwnkhe le hammano hinwi ma kwchar mano. Tini Tipra Mothani bisingtwi je o kisisa chubajamani rok, omo sal bwswk rok norok chai mano? Salnwi rok wngnai bisi wngthok. Hwnkhe to lockdown to corona first bai tabuk second round hwnkhe khe tabuk 40 din hai lockdown wngnai. Tini jora twi hwnkhe tai 6-7 din hai lockdown tongkho. Hwnkhe amo hai jora rogo norok ba bahai khe choli tonglaikha abo kisisa? Bo ahaino tabuk khe age khe bolongni tha rok chawi bolongni mukhun rok tanwi chini borok rok phallaio. Tabuk khe abo phalna bo wngya. Hwnkhe abo o bondoni swkang to mairung 27 teka, 28 teka rok kheno mano. Tabuk khe mairung dam rok bo teibo barok kha. Age 10 teka manwi se tabuk 20 teka, 25 teka wngo. Abo tabuk teibo se chini borok thwinani pala se wngo. Hwnkhe norokni ration norok bo jaga? Chini ration khe 4.5 mal. 4.5 malo? Ration suk. Oh. Bwswk rok chalno oroni? Chini oroni siming bo 8-9 kilometer rok wngo. Oh. Hwnkhe norok himwi mang se ma thanglaina? Himwi mang ma thang. Au, chwng tabuk je thaio Tipra Mothani bwkhaktwi COVID-19 ni choprubmungo biyalo kwlai tongnai hasungni lukurok. COVID-19 bagwi hai khe ba borokni age o lockdown ni swkang borok tangwi huk khai chalaijai tong. Borokno je chathai kwrwi amtwiya. Kintu o lockdown ni bagwino borok tabuk biyalo kwlaijak. Amtwi hai kwbangma hasteo kwbangma omtwi haino hachuk hathaini lukurok biyalo kwlailai tongo chathai nwngthaini bagwi. Hwnkhe chwng tabuk oro phaiwi nukha Tipra Motha hai khe ba Tripura Indigenous People Press Association ni bisingtwi oro luajijak je chubamung panda hai khe ba lukurokno je biyalo kwlai tongnai borokno chubachu khlailaijagwi tongo tlwk tlwk. Ang ayang Tipra Mothani adongrok bai ang kok sawi chwng sai mankha total 120, 120 poribar no tini chubajaknai, kwbangma mairung hindi hwnkha hwnkhe aboni pore moso, berman, sapan, thok, amtwirok bai tini oro chubakjagwi tongo. Hai khe bwskangni salo bo haino hai, hai kheno Tipra Mothani bwkhaktwi taibo kwbangma hasteo biyalo kwlai tongnai lukurokno chubanani kok saka Tipra Mothani secretary Mister Ranjit Debbarma. Hai khe omtwi hai kheno tabuk norok mangpili nugwi tongo kwbangma kami hakchal amchaini lukurok oro je Bwsiram Para tei Manik Rai Para ni lukurok oro phaiwi Tipra Mothani bisingtwi chubachu nahalai tongo. Hwnkhe chwng taibo koktwmao chwng tasingno chwng khnakha je o kamio ration card je jaga BPL wngna tongmani aro APL kwbang kuk lukuroknino amtwi hai kwbangma sai kwrwi, nogo kunu chwla borok kwrwi borokni bo APL card takhurok bukhurok berai uansuknani kok. Amtwi haino oro khoroksa bukhuk mankha, chwng bukhuk bai kok sanani chaitoknai. Bukhuk, nini mung tamo? Dutirong. Ha? Dutirong. Oh, hwnkha hwnkhe nini sai de tong? Kwrwi. Kwrwi, hwnkha hwnkhe. Sakla bo kwrwi. Aini sabrwi so se. Hwnkha hwnkhe nini ration card rok le bom hai APL da na BPL? Aini ration card khe Dangchuma. Dangchuma APL. APL? Dangchuma. Au, au. Takhurok bukhurok khwnai nai khena bini ration card APL. APL na ble na? Dangchuma no. Oh, oh. Hwnkhe amtwi haino tabuk koktwma chwng khnakha, bukhukni bwkhaktwi, bukhukni sai kwrwi, phiya nokbo chwng tasingo nai phaikha. Haiphano borokni je ration card tabukbo APL belai uanama singcha. Haikheno chwng taibo koktwma oroni o kamini, haikheba ba o kami amchaini taibo koktwma chwng rinani chaitoknai oro tai khoroksa. Hwnkha hwnkhe oro tai khoroksa bukhuk, chwng bo bai bo kok sana chaitoknai. Bukhuk, nini mung tamo? Obarung Reang. Nini baba do tong? Tong. Nini ma khe? Ani ma khe kobor. Hwnkha hwnkhe norok huk do khai bai khe chalai? Huk bo khai maya, hinkhe amo bo bor tang maya, apa sa ang chusi ma tong. Norokni ration card do tong? Tong, ration card tongmo pho xerox se. Oh, hwnkha hwnkhe abo ki BPL na APL nwng sai do mano chwngno? BPL, APL. Ration card APL, APL. Hwnkhe omtwi haino kami amchaini lukurok sai khna rikha je APL ration card twi tabuk o kami amchaini lukurok je jaga broni nukhungrok thangwi naikha hwnkhe, hai khe ba broni background naikha hwnkhe, mwchangya khnakha hwnkhe, khnakha hwnkhe bo khnatokya je BPL ongna jaga si APL rok khnanani belai uanama singcha takhurok bukhurok. Omtwi hai kheno chwng taibo chaitoknai tinini mangpili norokno phunuknani bagwi. Au, tabuk chwng haino hai kok sana chaitoknai je tini je motha tini oro chubanai hinwi phainai hachugo tongnai lukurok COVID-19 ni bagwi biyalo kwlai tongnai rokni bagwi chubachu rina hinwi phainai a mothani adongrok bai chwng kok sanai, tabuk ani yago tongo, yango bachajak Daungsu, bo wngkha Tipra Mothani president. Phaidi chwng bini khuktwi bo thaisa thaini kok khnai nai lena. Hai khe dada nwng oro phaiwi, o kami phaiwi, chubanani phaiwi, bomtwi hai feel khlai tong? Oro phai nukha, lockdown ni bagwi oro kwlaijak, baksa ba mai ma chaya na. Hwnkhe borok belai problem o kwlaijak. Hwnkhe chwng jeswk chaitokma bai, chwng jeswk mansak, chwng bongno pura sapan, hwnkhe tei berma, alu, hwnkhe mairung abo hairok chwng tini bongno bakha. Hwnkhe aro bisingo pura moso bakha. Hwnkhe main hwnkhe chwng tini phaimani karon khe chwng bongno bakha, hwnkhe o je news rokno chwng different jaga twlangnai. Hwnkhe chwng phaimani hai buibo haino phaithwng, phainai borokno o jwngjalni kati rwthwng. Hwnkhe dada, chwng o kami amchaio guri garai naimani kwbangma borok rokni aro rokno family rok je APL holder, APL card holder twi tonglaio, hwnkhe amtwi rokno le nwng tamo sanai? Ao baksa tomo to onek somoi pore yang political dige thango. Jara BPL phano borokno APL card rwjago. Hwnkhe ang sana muchungmani hwnkha hwnkhe plus sorkarno bo ang o kok tun rohorna muchungo. Je omo hai khlainai, borok rokno divide khaiyawi nai, je soi soi jara ma chaya, borokno BPL no rwdi, hwnkhe BPL ni facilities ma nangthwng, hwnkhe abo haino. Mane oro kunu jat pat nasikyawi nai, oro jara ekbar kwrwi ma chaya, borokno sahajyo khaina wngthwng. Bwskango Tipra Mothani wngwi taibo kubun hasteo kwbangma biyalo kwlai tongnai, borokno ki haino hai chubanani kunu uansukjak da tong? Omono chini puila yapri. Chwng o Tipra Motha khalaimani pore. Hwnkhe oro omoni pore hwnkhe chwng next chini program tongo teibo kwbangma. CRPF rok bai chwng teibo kits baknai. Hwnkhe Jirania ni SDM rok bai thanai mo hai khe chwng tabuk start khaikha. Chwng suru khaikha hwnkhe o lockdown paiyasak jora chwng kaisa kaisa mo hai khe chaitongmung chwng khaino thanai. Hambai dada. Hwnkha hwnkhe chwng tabukno chwng kok sai khwnalaikha Tipra Mothani president Daungsu bai. Omtwi hai kheno chwng taibo lukurokni khuktwi ta hai khe ba oro je chubachu khlaijagwi tongmani Tipra Mothani bisingtwi kwbangma news media hai khe ba TV channels, YouTube channels, website twi run khlai tongnai rok, je dophani bagwi samung tang tongnai rok, news jara chaloi tongnai rok, chwng borok bai bo oro phainai rok, borok bai bo chwng kok sanani chai tongnai, hai khe norok kwrwngwi tongdi chini khorang bai. Au, haino hai oro chini je Kokborok Tiprasa media ni bisingtwi khoroksa senior person BK Tripura jotono kha khaio sinina. Chwng bobo tini oro Tipra Motha bai gwdalwi oro chubana hinwi phaijak. Phaidi bini khuktwi bo chwng khwnalaiano. Hai khe dada nwng oro phaiwi je oroni tomung rok lockdown ni bising je biyalo kwlai tongnai rok no nugwi bomtwi hai feel khlai tong? Belai no kaham question. Kok sana thangkha hwnkhe to obo oro simi ya, kwbangma jaga no same problem se condition le. Kok sukrubui tongmung sana thangkha hwnkhe chini Tiprasa ni ba bisingo lama rok ba hamya, sujug subida mane je phai nuk phaimani ta, belai deep hai khlai ma tongo. Aboni bagwi, yes, obviously, chwng oro phaimani Tipra Mothani wngwi je chini kokthum thumnai rok je bebak khobwi oro je phaimani, o particular o jaga no thai no select khlai namani, ang khe kha khlai belai kaham jaga thai no select khlai jak, ang khe kha khlai ta, obtwi hai. Hwnkhe dada, oro phaiwi kwbangma biyal rok chwng nukha, jemon je jaga khna kang khe khna tok ya hai kok rok, tamo hwnle je nukhung BPL card si mwchangmani, kintu APL rok hwnwi chwng khnaka, nokphangni khuktwini chwng khnaka. Amtwi hai tomung rokno le nwng bomtwi khe abono sanai? Oh, actually, obo hwnkha hwnkhe to suru particular oroni kok simi ya, chwng kwbangma jagao no nugo. Hwnkhe obo, actually, je grass level je political leader rok kwrwi da, hwnkhe borokni borok responsibility nango hwnwi kha khalai da. Borok oborokno naichomna nango, ani nini hwnwi basi laiyagwi chwng jotono Tiprasa chwng kha thansa wngna nango. Hwnkhe a jagao nwng political plus ni bagwi nwng, let it be APL phano chugano, government bo kaisa omo tong ble, je omo tongo je aswk bisingo nini target fulfill khlaina nango. Hwnkhe a bisingo tamo wng thang, o kwrwi borok rok bo BPL khopjagwi thango. Hwnkhe tei kaisa kok hwnkha khe to obo bo normal kok se, phiya ba obo o kok kubui aswk simi bo ya. Oboni loge bo tongphiro ration card kwtal nukhung khlaijak, khlaidrop rok. Borok bo actually card ni kakha hwnkha hwnkhe APL card no mangrao, direct bo BPL, ontoto APL rok manya. Hwnkhe a jagao no tamo uko chwng to tangwi chanai nokni, kamini, hukni mwithai khwktwng rok chwng bazaro hatio thangwi phalkha hwnkhe se, abo bai se ganja som moso rok chwng pai chaphinani, ahai de ba? Hwnkhe a jagao official bo samung tangnani bo rwngya, lekha pora phaising bo chwng kisa kom no tong kho ba tabuk phano. Hwnkhe daily kolom twi bai se chwng chana nangwi tongma ba. Hwnkhe a jaga oro khel khlai jagya rok wngwi tongo. Actually, political leader rokno simi no tumung no norok khlai di hinkha hwnkhe actually obo bo chini bo kisa chaya tongo. Mane chwng saktharna nango ta actually ani mokol kap tei khe nukjago ta. So, grass level political leader rok, yes, borok bwskang kasawi nini ani khakyagwi tongna nango hwnwi khe kha khlai ta. Khe belai no hambai dada no, chono kok bai chubaman bagwi. Hakhe takhurok bukhurok omtwi hai kheno chwng taibo chwng kok sanani chaitoknai, norok nai tongdi. Tinini chini Tipra Mothani bisingtwi je chubachu khlaijakmani Manik Rai Para tai Biswaram Para o, a mangpili rok nai tongdi. Tai kwrwi tongdi chini khorang bai. Hakhe chwng haino hai tai khoroksa adong, chini Kokborok media bai kwrwngjak, jotono saimano srang chatani wngwi tini khoroksa adong phai sok paijak, phaidi chwng bini sinimung tai bini khuktwi kwbangma kok rok, bini feelings rok chwng khwnai nai ano. Hakhe nwng to srang chatini wngwi phaimani, hakhe nini mung rok tamo wngkha? Ani mung Ojit Debbarma, ang Mungia kami o tongnai, er moddhe ang bo srang chati o habani uddesho hwnkhe bibhinno chini borok rok je deprived wng tongmani, ang rang puisa kwrwi phano dol bai songothon bai miliwi yakhai ba chini borok rokni je bibranto 70 bosorni simi wng tongmano kisa phunuk da mano hwnwi ang kha bachawi tini rang puisa kom man phano ang o srang chati o kha bai khubai kam khai tongo, samung khai tongo. Hwnkhe tabuk tini nwng oro Tipra Motha bai gwdalwi oro lukurokno chubana hinwi phaimani, COVID-19 hai khe ba corona virus ni chopropmungo jara biyalo kwlai tongnai a lukurokno chubana hinwi phaimani jagao phaiwi oroni mangpili rok nugwi nwng tamo sana muchung? Belai no kwchangma bwthai thaio tai kha o mukti kwlaio chini borok rok oro simi ya chwng media borok ba kwbangma jaga no ma gori o haini bagwi tini 19 COVID bai chopropjakmani yagulo chwng o jaga o abono kitingwi phai sok paikha joto chini sir chwngbo phai sok paikha tini chwng joto thansa khlaiwi haini bagwi kha o tobo tongthokha tai kwbangma dukhu bo nanglangkha tai bwskangni phainai salo chwng haino hai obo hai khe khailainani bagwi chwng jotono thansa khe kok salai phino yakhe bo chini sir chwng bai chwng kokdukni bisingtwi phano yakhe bo achugwi phano chwng borok bai tei chwng alochona khainani chesta tongnai. Hakhe omtwi hai kheno chwng taibo oro phaijak Tipra Motha bai gwdalwi chubanaini phainairok bai chwng kok sana chaitoknai, norok nai tongdi chini khorang. Sorry. Haikhe tabuk haino hai chwng kok sanani phajing thangwi tongo, tamo hinai jotono sinina Gobindo Debbarma, bo bo oro phaijak Tipra Motha bai lukurokno chubanani hinwi. Haikhe dadano ang puilano swngnai, nwng oro phaiwi bahai ma tongjakha? Oroni tomungrok nai. Saimano, Tiprasa hai khe ba Tipra kami hwnkha hwnkhe no joto besar besar kami hapkheno hai khe ba Tipra kami hwnkhe no sijago lama belai kheno hamya hai khe ba ang kisa sanani muchungo je hapang phano naikol thung kisa yang phaising mokol bera nang thung abono sanai ang. Hwnkha hwnkhe tabuk, tamo hinai Tipra Mothani omtwi hai samungrokno nwng bomtwi ongjak? Omtwi hai samung ang puila basically ang puila NGO jara jara samung tang tongnai puila borokno thankful rwnai abo khe chubalaimani bisingtwi norok ani joto chubalaimani bisingtwi Tipra Motha abo kheno tini first time chubalai tongo tei bwskang salo bo tei kotorma chubalainai tei norokni thinang bo kwchwng khlainai hinwi chwngbo abo khe panthoro nongkhorlaijak. Hambai, hambai dada, hai khe omtwi hai kheno chwng taibo oro jara Tipra Motha bai gwdalwi phainai chubanai ni borok bai chwng kok sana chai tongo, nai tongdi chini khorang. Au, chwng to nailaikha tai kwbangma lukurok bai hai khe ba news media twi tongnai, hai khe ba news media chaloi tongnai Tipra Motha bai gwdaljak kwbangma bai no chwng kok salaikha. Tai tini oro Manik Rai Para tai Bisuram Para o phai chubanani kaisa mission chini tongmani Tipra Mothani bwkhaktwi. Abo bo chwng tini success wngkha, chwng oro duita kami miliwi jotono no je chuksak chwng je relief kits rok chwng bakha. COVID-19 ni bagwi jara biyalo kwlai tongnai corona virus ni chopromung chwng jotono saimano. A lukurokno chwng chubanani je chini mission tongmani tini success wngkha, tei norokbo nukkhana chini mangpili o. Omtwi hai kheno ang sana muchungo tei sakphangbo Tipra Mothano hai khe ba Tripura Indigenous Peoples Press Association no belai khe hambai rina muchungo. Borokni chaitokmung baino chwng tini omtwi hai mission no chwng success khai mano. Omtwi hai kheno ang taibo sana muchungo kwbangma hasteo Kokborok media hai khe ba Kokborok journalist jara Tipra Motha bai hakchalwi tongnai hai khe ba kwrwngjak ya. Amtwi hai news media house rokno bo ang koina muchungo norok chwng bai bo gwdalwi mano, karon tamni himba ang sana muchungo pal bai si phan, pal bai samung tang khe si phan bango, hai khe ba samung chao. Aboni bagwino dophani bagwi samung tangnani bagwi norok bo swkangwi phaidi, chwng bai gwdal phaidi, chini Tipra Motha bai norok gwdal phaidi. Haikhe jotoni bagwino dogar khula tongo Tipra Motha o, norokbo phaiwi dophani bagwi norokbo phaiwi chwng bai gwdalwi mano. Haikhe omtwi haikheno chwng taibo nangkukmani news rok, nangkukmani kokthai rok, huijak koktwma rok chini khorangni bwkhaktwi chwng norokno phunuknani chaitoknai. Haikhe tini jora twino bwswkno cameraman Amit Debbarma bai ang Sid Koloi chini khorang. Chwng tabuk chini je manwi khwnwi rok bak baiwi kiphilwi tongo Ambassa phasing. Naidi chini gari o watwi wajak Paul tei Gobin song rok tongbaio. Ebong tongbaio. Watwi manjak twi chwng kiphilai tongo. Chini malkhung bo malkhungni condition nai naidi. Auto truck bisi saka o chwng. Auto truck saka o se chwng tabuk lama bo berma swktwi swkjak twi no bwsak rok muntwi muntwi. Chwng siti twi no tabuk kiphilai tongo oro, je yapharmani kami oro total 120 poribar no chwng mairung, berma, thok, som, moso yapharbaimani yagulo chwng tabuk kiphilai tongo. Malkhung chikon yango phainani kunu sep kwrwi, lama belai no hamya. Aboni bagwi twrwk twrwk chwng auto truck saka o kalaijak tabuk. Naidi chwng watwi manjak, ani bokhorok rok mwkhang rok sijak. Tiprasa biyalo kwlaijak kwrwi ya, gorib ya. Tiprasa biyalo kwlaijak lukurokno chubanani bagwi chwng tini haino hai Tipra Mothani luajimung bai chwng chini tangnok yakarwi, chini nok huk yakarwi, chini samung yakarwi chwng obo hai amchaio, obo hai kamio phaiwi chuba phai mankha, aboni bagwi chwng belai kwpal kaham tini joto phainairok tini oro kwpal kaham naidi. Wngya wngya hinphano tini 14-15 ta channel ni bororok, Kokborok channel, English channel, print media, electric media, Bangla channel, Live 24 ni bororok, Swrangchati ni bororok, Kokpin ni bororok, Tripuri Khorang bororok, Chini Khorang ni Hakotor TV, Khumpui TV, abo hai khe dal bidal channel o samung khainai rok tini oro phai sok paijak, News Vanguard o samung khainai rok bo phai sok paijak. Je Tiprasa media line o kwrwngjak, abo hai borok no tini chwng total tini 36, total 37 sogwi kha, 37 borok Chwng yang bisingo cruiser khungsa, police ni gypsy khungsa bahai khe total kwswk laiwi bwrwi bai chwla rok khobwi 37 jona borok phai sok paikha. Chwng twrwk twrwk bwskang phasing swkang lai tongo, naidi anyang ulkukni background ekdom bolong. Yang anyang ulkuk phasing rogo huk khai chamani jaga. Tamo paran bung tamo sengkhama bo? Gobi? Biswaram Para. Biswaram Para. Obo Riyang mangna o jaga o. Riyang. Kok salai tam buji kha borok ni condition bobo hai wngna. Bahai sadi. Gobind sadi. Borokni condition to belai kheno Tiprasa kami amchai kheno kisa emno biyal jwngjal bisi kwbang kuk auli amchai hai khe kubun chini je sodor phasing rogo west rogo belai kheno kaham no tongo hwnwi sana thang khe. Haikhe yango tini je ang bo first time phai nuk phainai belai khe o ma nakha lama to hamya no ekdige watwi bo to wajak. Abono naisigwi no hai khe o biyal tek no hakchal kisa khlainani bagwi hai bwkhano kisa tong kwchang khlainani bagwi no chwng Tipra Motha ni wngwi tini phai sok phailajak tabuk tei kaisa bwkhak baknani bwkhak chwng thangwi tonglai. Tabuk watwi manjak jotono norok bo watwi manjak, ang bo watwi manjak. Bahai ma tong, mane, watwi manjagwi siwi obo hai khe aswk malkhung. Auto truck saka o kawi musuk gari hinwi mano. Musuk gari bo chwng kajak tabuk. Bahai ma tong, bo proud feeling da khai na, kosto da mankha bahai sanai. Proud feeling bolte obo watwi no, watwi haya se ma tongo. Tang hingka ba khe first time ang bagwi tei chwng jotono chini press association tei kubun dal bidal samung kwrwngjak rok jotono thansa mili abo khe tei watwi kwlai phano sal chwngjak hai ma tongo. Abo khe teibo jara nai tongnai rok bo abo khe tei bwskang aguklai nangnai chwng jotono thansa khe abono ani saklaimung tei samung. Belai belai hambai takhuk Gobin, Live 24 ni. Dara bai ang kisa kok sanai. Bahai ma tong tini, obo hai para o, obo hai lukurokno chubachu khlai mani nwng sak tabuk sijak, nini kamchwlwi rok sijak. Aboni yagulo bo hai feeling kha. Actually, chwng tini oro phai je, mane, borokno chwng je chubachu rwphaimani, chubachu rwphaimani pore bo, mane, borokni je ekdom dorkar nangmani man, dorkar nangmani chwng abo to pura to fulfill to khaimaya. Chwng jeswk borokno ja chubakha chwng khub satisfy feel khai tongo. Sakno sak tabo watwi waphano chwng abo kunu, mane, tamo hinai abo kunu dukho kwrwi ta. Kunu tiredness bo kwrwi, kunu kwrwi abo hai kunu feel khaiya ta. Khub kaham no feel khai tongo. Nijini bwkhani hoite chwng aswkno ang. Aw, belai belai khe hambai. Haino hai tabuk Hemonto tongo, Yarwng musical bodolni ojama hinwi mano, bo bo chwng bai baksa, o motha bai kwrwngjakno. Bahai ma tong tini ni experience watwi manjak, chwng jotono tabuk musuk gari o kanaijak. Puilano hambai ma yapharo Tipra Mothani joto press association no, je abo hai jorao, borokno chubana jorao, chubawi, tei chwngno sak sakno belai kha tongthogo, chwng jora mankha, borok baksa jora nani, tei khe jora rogo. Hingke chwng emne jotono borok thinango waisa no jotono chubana nango, kwthang tongsak chwng chubaino thangna nango. Karon chwng to a jinisno biyal rokno saimaya ba phaina nango, thana himwi bo jaga tamo biyal tong aborokno naichomna nango, naiya kwi masa rokno mane abo bwkhao kaisa jotono phaidi naidi bo jaga bwtwi biyal tong aborok phai chubana wngthung jotono no koinai. Phaidi, chwng bai baksa, haiya phano nokni jani jani personal motha tong aro phano gwdalwi samung khlaidi. Particular phano chubai mano hai da rang puisa gwnang. Yang bisingo naidi, sab sab tong nai gana, takhuk Prosenjit. Yang di phano ang bai kok sa hosi nai. Obo musuk gari kajak borok khe yang bwskango. Takhuk Prosenjit, tini ni experience bahai? Phiya ba chwng tini to chwng abo hai kwbangma jaga no nungkha, phiya ba abo hai chwng je tini phai sokphai mane abo hai jaga chwng ang phaiya kho. Chwng chini Tiprasa wngwi no chwng abo hai khe joto chubani nango je borok lockdown ni bagwi, mukhum bwthai rok tanai bazar rogo thangwi no borok thalwi no borok chagwi manya haino kaisa kaisa nukhungo mai rok masa tongo borok. Haino hai chwng tini borokno chini Tipra Motha hoite phai chubamani bagwi borok belai no hamjakha sono, chwng borokno hai khe rok phaimani chwng borok phaikha tai ang je chini Tipra haste onek botai motha tongo norok bo phai rok phaikha hinkhe belai no chago hinwi ma chongo. Nini yang tai bwskango sabo sabo tong? Cholo, cholo. Nini yang tongo tai dara masa. Sabo sabo tong kisa phunu lukurokno phunuknani bahai ma tong? Tini ni aro phai. Chwng je omo hai watino wati hinya karwi, satung satung hinya karwi je chwng tini chini Tipra je press ni je chubamani, obono belai koinani muchungo joto chini Tipra hasteni joto maya gwnang chini Tiprasarokno borokno, borokno o jagani hatio thangnani hinkhe belai chalo, bisiya 2-2.5 ghonta borok himwi thangna nango, tei watwi pamtwi rok phaikhe hinkhe tei bongoro malkhung rok bo phai maya. Haini bai belai jwngjalo phurukjak borok. Tei borokni bagwi ang specially koinai chini maya gwnang chini joto Tiprasarokno, borokno chwng chubama hai chwng je kisa sa borokni phatisa chamani no borokno joto Tiprasarokno ang koinai borokno oro phaiwi tei kisa misa borokno je mantwi chubanani bagwi hambai. Bo channel ni no kisa khoroknwi no sajidi bo channel ni. Actually, ang khe Khumpui channel ni. Ang khe Swrangchati. Aw, Khumpui channel ni bai takhuk, tai khoroksa Swrangchati channel ni norok nugwi mankha na. Joto norok chwng 14-15 ta channel ni borok rok phai sok paijak. Watwi tei kisa sekerma hai wngkha chini malkhung cholinani haino hai chenglainai. Ani nokha ani yagul kuphajing nokha bo tike somjak norok nugwi mankha na. Naharmung kaisa no chini, obo kaisa channel ni naharmung ya. Chini joto Tiprasani kokthum bedego samung khlainai rokni simi tini o choba ya, o emang ya. Chwng jotono saimano chini Tiprasa rok tangya khe machaya khorok bwswk raja khorok li tongwi chakri khlaiwi income ni source gwnang borok tong. Kwbang kok borokno bolongo buphang tanwi chao, bol phalwi chao, wa tanwi chao, muya phalwi chao. Abo hai condition no tini lockdown wngmani hwnwi mano belai jora hamya chini Tiprasa, chini borok hayungni sakao no tini bemuk hamya, bemar hamya. Aboni yagulo watwi nobar kothor phaijak, nok huk baijak, tin bajak. Chwng tini feeling khaio watwi manjakmani abo aswk jwngjal ya phano. Khoroksa kaisa nukhungni nok huk baijak, tin kwpla watwi manjakmani. Horo hor diporo 12ta 1ta somoi watwi phaibo bisnani bachaui bo watwi kwlaiya jaga thangnani nango. Tangwi hwnkhe bini tin se kwpla kothor kwlai. Abo hai borokno tini sorkar chubachu khlaina nangono, phiyaba sorkarno simi nasigwi tongwi, haphangno simi nasigwi tongwi chwng chini biyalo kwlaijak lukurokno nai tongwi manya. Aboni bagwi je chuknai borokrok, motha simi ya particular borokrok tini obo hai jwngjalo kwchajak borokno chubanani swkangwi phaikha hwnkhe chini Tiprasa biyalo kwlaijak lukurok salsa salnwini bagwi phano borok chamung mannai, borok je borokni nogo biyal tongmani manwi khwnwirok obo supungwi rwjaknai tei borokni hamari joto chubanairok mannai hwnwi chwng uansugo. Ang chini khorangni Takhuk Ronjit, capital chini correspondent rok chini koktwma tisanai rok o kamini o amchaini story no norokno phunuknai. Chwng tabuk tei kisa amchaio swkangwi tongo chini je yago stock tongmani chamung rok, mairung rok, berma rok, thok rok, alu rok abono yapharnani bagwi aroni mangpili rok bo norokno haino haino norokno chwng phunukphinai, norok choiwi naitongdi chini. Good. Kwchaya kisa bono. Oh my God. Alo, alo, alo. Alo, ning tala. Alo, khoroksa rina ba. Loklai je, loklai je. Ma khorok loklai je. Six. Loklai je. Alo, loklai je. Khorang kotor, khorang kotor khe. Samung tangna da thang. Ha? Samung tangna thang. Ni ma bo ni ba bo khe. Maliya. Nogo sabai tong thang tabuk. Ha? Bibi song bai. Hingke sabo mamui songsa tabuk. Naidi chwrai khoroksa o kamini norok parani mung tamo? Alaisai para. Ha? Alaisai para. Alaisai para. Alaisai para ni chwrai khoroksa bini buma bupha Asamo khorokjak tabuk. Chwng phai nuk phaiwi, mairung bagmani logi bo bachajak. Bono chwng mairung rwkha je kit rok tongmani rwkha. Chini mothani wngwi, bono kisa amount, 1000 Tipra mothani wngwi chwng borokno tabuk yapharnai chini mothani president bono 1000 taka. Bo jeswk mansak bini manwi khwnwi manwi rok paimano, bini nogo songnani chanani rok paimano. Aswk rwimaya phano chwng mothani je parisak chwng bono yapharnai. Mairung rok mwkhwtwng rok paisa dom bai. Ha? Nok si tana thango. Hingke ta phai maliya. Hingke nini ma song bai nok phaide man buphuru phainai. Hingke boro tong khna sa borok nok jogajog khaikha. Borok tong no saide ma khobor da mankha. Bwtwi jaga tong sisi hin si o no. Ha? Nini ma song sasuno de, bini ma song sasu, hasamo, hasamo. Hasamo tongo phaimaya. Buphuru thangmani abo? Balu ha, 5-6 mas thaya. Tamni bagwi thangmani abo? Ajang se brang tongo poribar keha tongo khe ba. Oh. Hingke rokin satwi no ma khuinai ajang thango. Hingke bo chwrai khe sabai tongo twi tabuk? Ano somoi somoi phaio, maje maje phaio, maje maje phaiya, abo tokla phaiya, bal hana phaimaya, abo gari step o khna o. Bo aphi khe sabini logi tongwi tabuk? Bini bai. Bini bai bai. Hingke chwng bai tong phano naima tong na. Bini bai kaijak de? Kaijak sikla. Boro tong? Oro to bong nok toro tong? O hathai o se bini. Bini ane khe be? Ha? Bini ane khe kwrwi de? Bini buma kwrwi na? O, buma tongo, buma bupha bo joto hasamo. Chwng bono mairung to packet kaisa already yapharwi paikha, rang 1000 taka rwkha bono, manwi rok bini buma bupha phaiya sak, jora choli manthung tei mairung bo chwng haino hai tei 5 kg, total 10 kg, riklang kha. Sabo yaphar norok saida mankha bo. Tiprasani bisingo camera chakrai rok mango borok. Khobor thumnai rok. Motha tongo, khobor thumnai rok. Thikha. Borok yaphar kata na tongo do. Thik ase. Bura buri, tei kebo kwrwi. Ang bo tei 22 bosor wngkha, masa. Ang bo chari ma tongra kha ta. Ang bo bini bwsa, ani ang phai twi thangkha, o swkango current nangwi. Hangrai swkango. Tei bo se hwnse, abo. Ang bo bwsa ma tongra. Current buro nangwi oro bo. Oro nango oro. Sorkar kun phano. Kono phan por diya. Kuno tabu aspondo ya ko case le khai kha. Na kok da. Kon case ke ukil chalo tongo. Tongo bara gori boro sam chalo mano. Ang bo oro tongya, haino ma baba no siba. Ka mo ka kini krai ro ka. Ka thamani baru ka. Tei bo sinai kwrwi rok no. Buri bura no. Hai mano. Tam bumung nini? Ramchoboti. Ramchoboti. Nini bwsarok kebo kwrwi kha? Bo bwrwi kaisa chok, bo nok sini bwsa. Bini nok gari, ai nok. Ang nok balok ma tongo. Boya, bo nok sini si. Bano bano khe. Sabo mairok rw phaisa hwnkhe? O aini ang sayo, o abo aini chamari. Bung chari phaisa o baba. Bung chari phuru khe chwngno aro khe thwikha. Ta chari phuru chwng thwiya no lang khe. Abono ma bagwi tongmani ma chari. Jomona barok kha. Miya ang sini. Bura, bura wngkha bwrwi. Mokol bini yak kana. Ang bo. Mokol nukya ba. Mokol nukya ba. Ani phayung twi tongo bono thwi thangkha hwnkhe ba. Oh. Oro 5 kg tongo do. 5 kg, 5 kg, 10 kg mairung nairwk di ta nwng. 10 kg mairung. Abo romdi, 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 romdi. Tei kaisa. Kaham khe tong, kaham khe tong. Kutung tongnai ano nwng aro tok de. Chwng sorkari ya do. Chwng sorkari ya. Chwng o camera tisanai rok. Khobor thumnai rok. Kebo da phaikha tai. Yang yaphar sini. Yeah, on behalf of Tripura People's Indigenous Group, TPIG, this is our first relief program we have organized today in Paisurampara, in Ambassa Dhalai district under. We have successfully completed. We have helped the needy people, not the poor people. And like us, I want even the government and all media personnel to come forward and help them. So, I, on behalf of the TPIG group, wants everyone to come forward and help the needy people so that they can feed themselves during the lockdown period. Thank you. Now, I'll request our advocate Mintu to comment something. Thank you so much. Today, right now we are here in Ambassa. We have started our journey in the morning, and also we have distributed the relief materials. We have distributed rice, chilli, oil, also soap and potato. We have distributed around 120 families in Ambassa, Dhalai district. We have gone to the most interior places of this district. We are hopeful that we have been able to extend our help to the people who are very much in need because of the lockdown due to coronavirus. And we request specially from the Tripura Indigenous Peoples Press Association so that many more people with good heart may come forward to extend their valuable hands, their helping hands, and show their love to the poor people who are very much in need, who are very much in crisis, especially in the interior places of our state. Thank you. Chini president bo sai khnarkha. Tiprasarokni joto print media, electric media, eba dal bidal media o, media house o samung khlainai chini colleague rok tini pal baksa khe Tipra Mothani wngwi Ambasani ekdom bisingkuk kami hinwi mano, kainwi kami bo. President bo thajing sakana je chwng kwrwi rokno yabo biyalo klaijak, jwngjalo klaijak, abo hai nukhung rokno no a kami o thangwi around 120, 120 family no chini Mothani wngwi mairung, thok, berma, moso tei saban. Total six item borokno chwng chini kha phurma bai yapharkha. Jotoni thani a manwi rok sal kolokma abono use khainani ba chanani wngya wng phano, salsa salnwini bagwi phano chwng Mothani wngwi abo hai khe yapharkha. Bwskangni jora rogo bo chwng chini o luku ham samungno continue khai tlangnai. Tei obo hai kheno chwng simiya hasteo kwbangma NGOs, kwbangma non political organization kwrwi borokno chubaui tongo. Tei chubachu bwskango borok khlaiya hwnwi chwng khatungo. Naidi chini hasteo chwng kokthum bedego teibo swkangno obo hai motharok achainani tongna nangmani hwnwi ang uansugo. Tangwi hwnkha khe chwng nainaidi jesa hapang phan phaitwng chini Tiprasarok, tamo media side wngthwng, tamo dalbidal manthai soktai wngthwng, tamo education wngthwng, bebak jaga chwng deprive. Chini manthai soktaino manya. Kaisa kaisa chini Kokborok channel tabukbo government ni facility rokni belai hakchalo tongwi tongo. Bata rokni belai hakchalo tongwi tongo. Press club o chini bumung kwrwi. Mane chwng tabukbo belai hapangni public simi ya, chwng media bororokbo tabukbo hapangni manthai soktaini hakchal. Aboni bagwi chwng pal khe abo hai condition o samung khlai lai kha hwnkhe chwng success manano hwnwi o motha khajakmani. Obo twrwk twrwk tabuk lama himnani chengkha. Bwskangni jorao chwng sudu matro obo hai biyalo kwlaijak lukurokno chubachu simi ya. Chini borokni je manthai tongmani, chini borokni je rights tongmani, government ni je manthai soktairok tongmani, bebak jagao chwng abono manya sak chwng khorang tisani bagwi tiyar tongo Tipra Motha. Tei obo hai kheno hasteni teibo tabuk sak jora twi chini o Tipra Motha o registration khaiya kho. Norok dakti dakti chwng chini mothani adong rok bai kwrwngdi, kwrwngwi nini jora hamyani jorao eba nini kwbangma o line o samung khlaina thangkha hwnkha khe dal bidal kebengmung phaio. Dal bidal attack rok wngo, bui bai humki dumki rwjago, bui bai kok hamya sajago. Abo hai jora rogo chwng pal khe bachai mankha hwnkha khe chwng yak kati mannai. Aboni bagwi phaidi joto Tiprasa media house ni adong rok, chini colleague rok, dakti dakti chwng pal khe o samungno khlailai mankha hwnkhe chini naharmung, chini emangno chwng supung mano hinwi uansugo. Hambai jotono. Borok gwnang kaisa swngmung, obo wngkha twi hai Tipra Motha no kwbangma borok rok tang kisi kwtal achai borok ba kwbangma borok sai manya. Phiya ba lukurokni bising bising sere sere obtwi kok samani khwnao. Tipra Motha wngkha kaisa bubagrani twi. Tipra Mothani against o bachao obtwi khe lukurok bising bising kok salai mani rok khwnao ta. Abono Na, tabuk against boya, chwng abono promote khainai boya. Chwng serai serai kok chwng non political organization. Oro kuno political party ba tei kaisa NGO, tei kaisa organization no promote khainani ba abono against o kok sanani bagwi ya. Totally alada abo, chwng kokthum bedego samung khainai rok. Kaisa kaisa political mothani, kaisa kaisa borokni political mileage nahanani, government form khainani, government swbainani, abo hai naharmung tongmano. Phiya ba chini o organization khe totally alada. Oboni naharmung totally difference. Chini naharmung tamo, chwng joto media line o je samung khainai rok, kwbangma kebengmung phaimani jorao chwng oboni bahai khe bachaui man, oboni bahai khe yak kagwi man, oboni naharmungo no chwng o motha songchajakmani. Baksa baksa uansogo Tipra Motha, aboni kwrwngjakno Tipra Motha, Tipa hinwi hwnkha khe Tipra rok baksa bujio. Hwnkhe oro TIPPA, Tripura Indigenous People Press Association, obo Tripura Motha ya. Aboni bagwi kaisa kaisa mothani kaisa kaisa naharmung, chini mothani bo chini alada naharmung tongwi tongo. Aboni bagwi confuse wngnani kok kwrwi. Joto hasteni Tiprasa rok media line no related borok rok phaidi, chwng thansa khe chini choba no, chini emang no subung lainani bagwi chwng tabuk le pal baksa khe yapri selaina nangkha hinwi o motha songchajakmani. Aboni bagwino tini Tripura hasteni joto channel rok, YouTubers wngthwng, abo cable line no choliya phanoi, social media ni bisingtwi phano choli tongthwng, YouTube ni bisingtwi phano choli tongthwng. Joto channel miniwi minimum 14 ta 15 ta tabuk oro chwng registration khaikha, committee khajakha, belai khatungmani kok chini Tiprasa rokni bagwi. Salsa chwng obo hai khe joto channel rok thansa wngwi manmani obo chini jotoni jora kaham, chini jotoni khatungnani kok hai se. Hambai jotono. Borok nono kaisa swngmung tamni bagwi hwnkhe omo hai khe 15 ta 16 ta kaisa channel chwng thansa khe o lama o himwi tongo. Aboni bisingo chwng tabuk Tiprasa rokno thansa ni lama o bwswk jora tei uansukmung kotor lama bwswk jora tei chwng kaham khe mano. Tini tamo sana? Naidi serai serai thasing ang sai paikha nwng norok buchiliya nang. Chini naharmung, chwng kaisa political organization naharmung, naharmani hai khe, kaisa political organization emang nukmani hai khe chwng abtwi khe nukya. Chini ekdom simple chini naharmung se, chwng o media side o samung khainai rok, chwng kaisa kaisa house, kaisa kaisa media person chwng safeguard bai khe tongwi man. Chwng Problem phaiphuru abono bahai khe overcome khai man. Abo se chini naharmung. Aboni logi logi chwng jehetu haste gwnangwi dal bidal amchaio thangwi chwng samung khlaina nango khlaio. Chwng a jorao kwbangma deprived family no nugo, deprived person no nugo. Abo hai nukmani bororokno chwng jeswk mansak chini mothani wngwi chini particular chini nijiswo contribution bai chwng kisa misa chubachu khlaio, bwskang jora bo khlainai. Hwnkhe aboni bisingtwino chini je manthai soktai Tiprasarokni je rights rokmani kisa misa supungjagano hwnwi chwng kha kao ta. Hambai. Kosto o tongma khor ta. Takhuk tamo wngkha nini gari? Ang masa thamani pump kwrwi. Leak wngkha ka. Bego seat biyang. Google Pay account tong na ble. Chairman babu. Ni bai nam phone rwgwi de. Tang phai tong ba.